So jienv nyei bun mbuo The Ten Commandments series number 8. Janx nyei waac gorngv You shall not steal. Maaih eix leiz gorngv honesty. Mbuo nyei maengc naaic zuqc maaih honest, zingx nyei maengc. Liuz da'betv diuh lingc nor, zoux zaqc nyei mienh. Yie gorngv nor, mv zeiz zoux zaqc nimc ga'naaiv nyei mienh, mv baac zoux zaqc nyei mienh. Mbuo zoux zaqc nyei mienh oc. So ngau nor mbuo hiuv duqv yaauc, zaqc nor longx wuov nyungc eix leiz hnangv nor. So mbuo maaih Ging-Sou nor, i yiemc Ging-Sou yiem naaiv liuz nor, mbuo juangc jienv koi mingh liuz yie doqc oc. Liuz nor mbuo juangc jienv mangc. Da'yietv yiemc Ging-Sou oc, Janx nyei waac yiem wuov Exodus chapter 20 verse 15 oc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 15 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, maiv dungx zoux zaqc. Ndongc naaic nangv oc. Naaiv benx da'betv diuh lingc heuc mbuo mv dungx zoux zaqc. Liuz yiem E^fe^so Sou da'feix zaang 28 yiemc, Ephesians chapter 4 verse 28 oc. Naaiv benx porv mengh taux oc, taux dongh wuov diuh lingc, da'betv diuh lingc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, E^fe^so Sou da'feix zaang 28 yiemc ninh gorngv, zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix oix zuqc guangc. Maiv dungx aengx nimc. Daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong, yungz ganh nyei maengc, yaac nzie mienh jiemc mienh. Yiem yiemc Ging-Sou mbuo hoqc taux buo nyungc jauv ih hnoi oc. Naaiv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh liuz dangh mbuo se daaih juangc jienv hoqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Meih nyei cih cunx ndorqc, meih nyei waac gengh mengh nyei. Meih njaaux taux yie mbuo hnangv diuh lingc gorngv nor, heuc yie mbuo benx zaqc nyei mienh, benx zingx nyei mienh. Mv zeiz zoux zaqc nimc ga'naaiv, mv baac zoux zaqc benx zingx nyei mienh, weic zuqc Zaangc Diex meih benx zingx nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx haic, nzie jienv mbuo mouz laanh mienh. Ih hnoi yie mbuo duqv yiem naaiv se weic Ziouv nyei en hnangv, mv zeiz ca'bouc yie mbuo taux naaiv. Ziouv liuc leiz ziangx bun yie mbuo oix haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pien yaac mv pien, gorngv zaqc gorngv mengh Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh haih liuc leiz ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih zipv, haih muangx taux, liuz haih ei jienv zoux yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc Zaangc Diex, yie hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. 10 diuh lingc naaiv jienv nyei bun mbuo, hnangv maaih deix mbuo mv duqv daaih taux, mv zeiz norm-norm mbuo duqv daaih taux liuz nor, yie aengx nzuonx mingh aengx gorngv deix taux, review deix, aengx nzamc taux deix, nzuonx taux bun mbuo mangc taux oc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux 10 diuh lingc. Mv deix 10 diuh lingc naaiv yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang oc. Da'yietv wuov diuh lingc mbuo gorngv taux gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Biux mengh gorngv mbuo oix zuqc zaangc haaix dauh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo kungx horpc zuqc zaangc Tin-Hungh hnangv, maiv bun zaangc zorpc fai zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv fai zaangc zienh. Naaiv maaih leiz gorngv hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv horpc zuqc sienx zorpc mienv nyei jauv, mv horpc sienx zorpc diuh nyungc jauv. Liuz da'nyeic diuh lingc gorngv taux gorngv maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc oc. Gorngv taux zien buoqc zaangc, Ging-Sou ninh gorngv zien buoqc zaangc zuqc longc hnyouv, zuqc longc zien leiz, zuqc longc Tin-Hungh waac. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo baamh mienh aah, mbuo mv haih longc mbuo nyei buoz diu ga'naaiv fai dox ga'naaiv daaih fai waac ga'naaiv daaih oc, liuz bun mbuo dorh daaih beiv taux fai div gorngv naaic Tin-Hungh. Liuz mbuo mv haih dorh deix ga'naaiv daaih zoux. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zuqc maaih fangx gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh oc, mbuo zipv Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih buonc oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Weic naaiv mbuo mv haih zaangc zeix daaih nyei nyungc ga'naaiv oc. Da'faam diuh lingc mbuo gorngv taux gorngv maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Maaih eix leiz gorngv hnangv mbuo maaih ziex dauh mienh mbuo hnangv yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh nyei mbuox naaic cing-nzengc nyei mbuox, mbuo mv dungx gorngv taux Tin-Hungh mbuox guaih la'guaih gorngv taux. Hnangv maaih ziex nyungc mbuo guaih gorngv taux Tin-Hungh mbuox hnangv mv zeiz zien hnangv nor, mv baac weic zuqc Tin-Hungh mbuox naaic nernh jiex nyei mbuox. Weic naaiv oc, mv dungx la'guaih longc, mv dungx la'guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox laengz, mv dungx la'guaih gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox weic zuqc Tin-Hungh mbuox cing-nzengc haic. Da'feix diuh lingc gorngv Dingh Gong Hnoi benx hitv kuonx nyei hnoi oc, benx cing-nzengc nyei hnoi. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo nyungc dingh gong hitv kuonx. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau liuz ninh dingh hitv kuonx oc. Mv zeiz gorngv ninh kouv ninh hitv kuonx, mv baac ninh hitv kuonx ninh mangc taux ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Liuz da'nyeic nyungc hitv kuonx oc, lingc nyei leiz nyei hitv kuonx bun taux lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc hitv kuonx oc, ninh mbuo dingh weic zuqc ninh mbuo dingh daaih benx buoqc zaangc nyei hnoi. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo jiu-baang mienh oc, ih zanc mbuo dingh gong hitv kuonx yiem Yesu Giduc, yiem Yesu zoux nyei gong, mbuo daaih hitv kuonx yiem ziepc nzaangc jaax ga'ndiev. Naaic hnangv nor bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz dingh gong yiem Sabbath, mv zeiz hnangv Tin-Hungh nor dingh, mv baac mbuo dingh weic zuqc dingh taux yiem Yesu zoux nyei gong. Ninh zoux ziangx gong mi'aqv, ninh liuc leiz ziangx mi'aqv, ninh zoux nyei gong ziangx mi'aqv. Da'hmz diuh lingc oc, oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Njaaux taux mengh nyei naaiv hungh hec nyei bun mbuo hoqc taux oc, mbuo zoux fu'jueiv mienh oix zuqc tongx nimc mbuo diex maac. Se gorngv mbuo maaih siouc nyuonh ndaauv, oix zuqc tongx nimc mbuo diex maac. Weic zuqc hnyouv domh mienh gorngv nyei waac nor, zien nyei zeiz nyei wuov deix, yiem Ging-Sou doix-diuc Tin-Hungh nyei waac wuov deix, mbuo zuqc muangx jienv zoux. Naaic jienv nyei bun taux mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh oc. Liuz naaic mv gunv ndongc haaix gox baac, ndongc haaix lunx baac, tongx nimc naaic mv gunv ndongc haaix gox baac, ndongc haaix lunx baac, mbuo haih tongx nimc duqv nyei. Mv gunv domh mienh duqv nzuonx seix mingh, mv baac mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc biux mengh gorngv mbuo tongx nimc nyei mienh. Meih ziangh meih nyei maengc da'hnangv nor naaic biux mengh bun cing gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei diex maac. Da'luoqc diuh lingc gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx daix mienh. Yiem Yo^han Sou oc, da'10 zaang da'10 yiemc, Yesu gorngv oc, mienv fai janx-zaqc nyei hungh oc, mienv naaiv se janx-zaqc daaih naaic kungx oix daix hnangv, mv baac Yesu daaih naaic bun ziangh maengc. Maaih leiz gorngv mienv nyei hungh, Saadaan nyei mouz deic naaic ninh mietc maengc, mv baac Yesu naaic ninh bun ziangh maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Liuz da'cietv wuov diuh lingc gorngv mv dungx hienx auv hienx nqox. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh oix mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux cing-nzengc nyei, cuotv liuz meih ganh nyei auv oc, meih ganh nyei nqox, mv gunv ndaangc meih dorng jaa fai dorng liuz jaa fai oc, benx hienx nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac oc, hiuv duqv Ziouv nyei waac njaaux taux mbuo, mbuo hiuv duqv dorng jaa nyei mouz deic, dorng jaa eix leiz nor, mbuo gauh haih simv nqoi deix naaiv deix jauv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc jauv nyei mienh mv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaic jienv nyei bun mbuo dingc nyei lingc naaic, dingc nyei hniev naaic ndongc naaiv nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo. Liuz ih hnoi benx da'betv diuh lingc oc, heuc mbuo mv dungx zoux zaqc. Zoux zaqc nyei mienh naaic zorqv dongh mv zeiz mbuo nyei ga'naaiv oc. Da'yietv naaic hnangv nor eix leiz oc, zoux zaqc nyei mienh, zoux zaqc nimc ga'naaiv mienh zorqv mv zeiz mbuo nyei ga'naaiv, fai mbuo horpc zuqc bun nyei mbuo mv bun yaac benx zoux zaqc fih hnangv nyei. So naaiv bun mbuo mangc taux i nyungc eix leiz oc. Yiem E^fe^so Sou da'4 zaang 28 yiemc ninh gorngv, tengx porv mengh ninh gorngv, zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix oix zuqc guangc, maiv dungx aengx nimc. Daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong, yungz ganh nyei maengc yaac nzie mienh jiemc mienh. Mbuo hoqc taux buo nyungc jauv yiem mv yiemc Ging-Sou. Da'yietv oc, da'yietv nyungc se oc, mbuo oix zuqc benx zingx nyei mienh. Mbuo jangx jienv oc, yie fiev daaih naaiv bun mbuo mv haih la'kuqv nyei. Da'yietv nyungc oix zuqc benx zingx nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix oix zuqc guangc, maiv dungx aengx nimc. Da'yietv Ging-Sou njaaux taux mbuo mv diuh lingc naaiv oix zuqc benx zingx nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo hoqc taux oix zuqc benx jienh nyei mienh. Da'yietv benx zingx, da'nyeic benx jienh, weic zuqc ninh gorngv daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong, yungz ganh nyei maengc. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, oix zuqc zoux hnyouv jangv nyei mienh, zoux hnyouv zingx nyei mienh, zoux jienh nyei mienh, zoux hnyouv jangv nyei mienh, weic zuqc mbuo haih nzie mienh jomc mienh. Naaic jienv nyei oc, mbuo mangc daaih da'yietv nyungc, mbuo mangc muonc deix. Janx nyei waac gorngv the principle of integrity, benx zingx nyei mienh. Naaic Janx nyei waac heuc integrity naaic hnangv nor, benx zingx nyei mienh. Da'yietv nyungc ninh gorngv, mbuo oix zuqc benx zingx nyei mienh hnangv nor. Ninh gorngv zinh ndaangc zoux zaqc nimc wuov deix oix zuqc guangc, maiv dungx aengx nimc jienv mingh. Dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, deix baav mbuo zoux dorngc nyei. Maaih deix mbuo nimc oc, maaih deix mbuo nimc nyei, mv baac zorqv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc guangc deix. Zoux mv zingx nyei mienh, mbuo mienh nyei waac hnangv nor, zoux mv zingx nyei mienh mbuo mienh heuc zoux zaqc. Naaic mv hiuv duqv mbuo mienh nyei waac hnangv yie da'haaix gorngv nor. Maaih deix naaic mbuo mienh nyei waac naaic, yie ganh mv hiuv duqv mienh waac ndongc haaix longx oc, mv baac mbuo nyei waac haiz mv zeiz dongh wuov zien hnangv nor nyei. Ninh gorngv zoux mv zingx nyei mienh heuc zaqc nyei mienh, zoux zaqc nyei mienh. So bun mbuo mangc taux maaih buo diuc jauv yiem mbuo nyei seix zaangc mbuo haih duqv ga'naaiv. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv nor, yie naaic gaax mbuo, maaih buo diuc jauv mbuo baamh mienh haih duqv ga'naaiv nor, maaih deix gorngv maaih haaix nyungc jauv. Da'yietv nyungc se gorngv mbuo haih duqv ga'naaiv oc, weic zuqc mienh bun mbuo. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo haih duqv ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc naaic maaih buo diuc jauv hnangv. Da'yietv wuov diuc naaic mienh bun mbuo benx zingh nyeic fai benx en zingh. Naaiv mbuo mangc Tin-Hungh bun njoux en mbuo, fai mienh bun ga'naaiv mbuo, mienh bun hnamv mbuo fai, Tin-Hungh bun hnamv mbuo fai, mienh bun lai mbuo fai, mienh bun deix ga'naaiv mbuo fai, zinh nyaanh mbuo fai oc, mbuo nyei domh mienh bun mbuo fu'jueiv fai oc, fai mbuo fu'jueiv bun domh mienh fai. Da'yietv nyungc mbuo haih duqv naaic, mbuo hnangv nor weic zuqc mienh bun ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc hnangv. Da'nyeic nyungc mbuo haih duqv ga'naaiv naaic, weic zuqc mbuo zoux gong bietv, longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei ziangh hoc tiuv mienh nyei zeiv oc. Naaic hnangv nor, mbuo longc mbuo nyei qaqv zoux ga'naaiv daaih liuz nor, wuov zanc mbuo tiuv mbuo nyei ziangh hoc daaih caux ninh mbuo, liuz wuov zanc ninh mbuo bun zeiv daaih liuz mbuo duqv benx nyaanh daaih oc, liuz mbuo maaiz ga'naaiv dongh mbuo duqv mbuo longc nyei. Da'nyeic nyungc hnangv nor. Da'faam nyungc mbuo baamh mienh haih duqv ga'naaiv naaic, benx nimc fai zoux zaqc nyei ga'naaiv. Naaiv benx zuiz oc. Naaiv benx nyungc gorngv, se gorngv meih zoux zuiz nyei jauv oc, mv daaih naaiv mbuo ndortv tongx nimc hnangv, ndortv mienh bungx laangc, ndortv mienh mangc piex nyei jauv, zuqc mienh mangc piex nyei jauv, zoux zaqc nimc ga'naaiv nyei mienh oc, yietc nyungc naaic biux mengh gorngv ninh mbuo mv buangv hnyouv dongh ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Nimc naaic jiez gorn nimc faix nyei oc, liuz zoux mingh zoux mingh se daaih nimc hlo. Naaiv naaic jienv nyei oc, yie maaih dauh doic ninh gorngv, ninh njaaux ninh die njaaux taux ninh yietc nyungc hnangv nor, zinh ndaangc ninh faix nyei caux jienv ninh die bieqc huox. Liuz caux jienv ninh die bieqc huox liuz oc, ninh buatc ninh die mbuo jiex ndau jiex sau mv mangc nyei, ninh nyiepv norm dorngh dapv jienv ninh houh mbuoqc. Liuz ninh cuotv oc, liuz cuotv mingh janx mv buatc oc. Zinh ndaangc yaac mv maaih haaix nyungc ziux oc, liuz mv buatc liuz ninh a'hneiv gau laaic duqv cuotv mingh nor, zorqv daaih nyanc nor, ninh die a'hneiv. Mv baac cuotv mingh ninh die zieqv duqv gorngv naaic ninh mv zuqc maaiz. Zorqv cuotv daaih hnangv ninh die buatc ninh mv maaiz naaic. Ninh nyei die maaih i nyungc zoux oc, nyaiv haic ndortv hmien weic zuqc ninh dorn zoux zaqc nyei mienh. Liuz sueih mingh mingh aqv oc, se zuqc nzuonx duqv mi'aqv weic zuqc janx mv buatc nor mv benx hnyouv nzuonx aqv. Fai gorngv ndortv hmien naaic baac oix zuqc nzuonx mingh mbuox janx gorngv nyei dorn zoux zaqc. Liuz ninh die ginv duqv zuqc, ninh die gorngv, mv gunv yie ndortv hmien naaic baac nyei dorn nimc ga'naaiv naaic mv horpc, naaic dorngc, weic zuqc naaic dorngc Tin-Hungh. Liuz wuov zanc ninh nzuonx ninh mbuox janx, ninh gorngv mbuox janx gorngv, nyei dorn nimc ga'naaiv. Meih oix ninh jaauv haaix nyungc norm dorngh naaiv heuc ninh dorn bun nzuonx. Ninh dorn bun nzuonx, ninh dorn nyaiv gorngv mv fungc aqv oc. Ninh die yaac nyaiv gorngv mv fungc aqv. Mienh yaac buatc taux yie hlen gorngv naaic dauh dorn zoux zaqc, ninh die hnangv nor zoux. Liuz wuov zuqc hnoi ninh hnangv nor zoux liuz oc, bun taux ninh liuz, wuov zuqc hnoi ninh dauh dorn hlo daaih ninh jangx taux naaic, ninh gorngv, ninh laengz zingh ninh die hnangv nor zoux bun ninh, liuz hiuv duqv gorngv zoux zaqc naaic dorngc. Se gorngv ninh die gorngv weic zuqc ninh die nzauh taux ninh hmien oc, ninh nyei mengh dauh fai mengh hoc fai hnangv nor nzauh jienv mv oix zuqc ndortv hmien nor, ninh zuov mingh mingh nor, bun ninh nyei dorn duqv daamv gorngv naaic zoux zaqc naaic duqv nyei, nyei die a'hneiv nyei, sortv mienh mv hiuv duqv naaiv daaih a'hneiv aqv. Naaic wuov zuqc hnoi naaiv duqv ninh duqv daamv, mv baac ninh die hnangv nor zoux liuz ninh nyaiv gorngv oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh za'naaic yiem naaic daaih hoqc duqv hiuv daaih naaic mv hnangv nor zoux. Naaic jiex nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, nyungc zeiv naaic hnangv nor. Zoux zaqc mienh hnangv nor, ninh gorngv taux oc, zinh ndaangc maaih dauh mienh niouv taxi nyei mienh, niouv cie, taxi cie oc. Liuz ninh wuov hnoi ninh maaih la'fapv camv daaih, ninh hiuv duqv nor zoux. Ninh gorngv, yie naaic gengh maaih la'fapv camv, mv hiuv duqv nor zoux, hnangv naaic noic duqv deix la'fapv guangc. Ninh gorngv, yie maaih norm za'eix nongx nyei. Yie hiuv duqv mienh naaic oix zoux zaqc nimc ga'naaiv oc. Haaix nyungc yiem cie baac naaic, wuov zuqc hnoi naaic ninh yietc hnoi ninh dapv yietc mbuoqc la'fapv oc. Dapv daaih ndoh duqv longx gorngv dapv jienv ninh nyei cie la'fapv liuz dapv jienv mienh zueiz nyei dorngx. Liuz yietc hnoi naaic ninh tor ziex ziepc dauh mienh oc, mienh mingh taux oix yaapv ninh tor, ninh tor jienv mienh mingh nzuonx taux biauv nor buatc mbuoqc la'fapv dingh laaih mi'aqv. Nzuonx taux biauv nor hnoi-hnoi buatc mbuoqc la'fapv mv buatc mi'aqv. Maaih dauh mienh nyiepv mi'aqv oc. Mv baac nyiepv dauh mienh ninh gengh oc, ninh dingx laaih la'fapv oc, wuov dauh laaic duqv jiem, la'mbuo lorz duqv zorqv duqv haaix nyungc oc. Nimc zuqc dauh mienh nyei ga'naaiv oc, ninh mbuo koi daaih nor gengh m'zing hlo nzengc aqv. Yaac yie zuqc tengx mienh guangc deix la'fapv oc, gu'nguaaz nyei diaper ndongc naaiv camv gu'nyuoz naaiv. Gorngv taux eix leiz bun mbuo mangc taux zoux nyei jauv hnangv nor, zoux zaqc naaiv mbuo maaih camv nyungc nyei oc. Mengh zaqc nyei nimc, nimc yiem huox nyei dorngx hnangv jiex gorngv nor, nimc yiem biauv dorngx, nimc yiem zoux gong nyei dorngx. Maaih deix mienh naaiv zanc mbuo mv nimc yiem biauv, mv nimc yiem mbuo huox lorqc, mv baac maaih deix mienh nimc yiem zoux gong nyei dorngx oc. Faix fim nyei, yie gorngv nzutc baav naaic mbuo cipv jienv batv oc, haiz mv benx hnamv gorngv nzuonx mingh oc, mv hnamv jienv gorngv nimc jaaix batv lorqc, mv baac mv diuh batv naaiv zoux gong dorngx nyei batv oc. Maaih jienv zoux gong dorngx nyei mbuox nyei. Liuz mv baac meih mv hiuv duqv meih fapv jienv la'mbuoqc liuz deix nzuonx fai, fai meih gengh la'kuqv mingh nzuonx taux biauv mingh fai, maaih deix gorngv, o, naaiv mv benx hnyouv lorqc, diuh diuh batv janx maaih ziex baeqv diuh. Mv baac ih nzunc nor meih fapv diuh batv oc, diuh nzunc nor maaih nyungc dongh ninh mbuo an jienv ndau ninh mv longc, meih nyiepv jienv nzuonx. Da'faam nyungc naaiv gauh hlo deix ziex nyungc ziex nyungc. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, mv zeiz jiez gorn yiem faix jauv, jiez gorn naaic yiem faix fiuv nyei sic, liuz bun meih duqv daamv daaih zoux jienv hlo jienv mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo weic zuqc haaix nyungc zoux zaqc naaic benx zuiz. Mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc naaic zoux zaqc naaic benx zuiz oc. Yie gorngv mbuox mbuo, zoux zaqc naaic benx zuiz weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh naaic meih zingx nyei cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv taux gorngv se gorngv mbuo zuangv Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc zoux zingx oc. Mbuo mv daan gorngv dorngc Tin-Hungh hnangv, mbuo nimc ga'naaiv, mbuo nimc ga'naaiv naaic, mbuo nimc, mv daan gorngv mbuo nimc mienh nyei oc, mbuo nimc naaic Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh mienh daaih. Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh mienh daaih nor, mbuo zorqv ninh nyei naaic, mbuo mv daan gorngv nimc dauh mienh nyei, mbuo nimc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc benx zingx nyei mienh naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, maaih nyungc oc, mv daan gorngv mbuo mengh zaqc nimc hnangv, mv baac mbuo zoux zaqc nor, mbuo haih pienx mv ziepc zuoqv zoux nyei gong. Maaih deix naaic ninh mbuo pienx ziex nyungc nyei oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo zinh ndaangc oc, yie mingh maaiz ga'naaiv, janx tuix dorngc nyaanh. Mbuo longc nor, se gorngv tuix dorngc mbuo mv gunv nor, mbuo hiuv duqv janx tuix dorngc mi'aqv, corc mbuo mv saauv yietc nyungc oc. Yie maaih nzunc nor janx tuix nyaanh daaih yie huaang gorngv mv saauv oc, liuz dapv jienv mbuoqc mingh. Liuz nqa'haav janx gorngv mbuox yie, yie tuix dorngc nyaanh bun meih fai nor, yie mangc gengh zuqc nyei oc. Liuz yie haiz mv benx hnyiem gorx, yie horpc zuqc nor mangc liuz, mv baac weic zuqc yie huaang jienv liuz yie mv mangc taux liuz, nqa'haav ninh mbuo naaic taux yie tuix dorngc nyaanh fai, yie gorngv zeiz nyei aeqv, yie dorh nzuonx ninh bun ninh mbuo. Maaih ziex nzunc yie mingh huox naaic, ninh mbuo mv daan gorngv cuotv nyaanh fai ninh mbuo bun nyaanh dorngc naaic, yie daaih dorh mingh bun mi'aqv. Nzunc baav mbuo maaiz ga'naaiv camv gorngv ndui-ndui nyei oc, ninh mbuo mv mangc taux mbuo cuotv huox oc, ninh mbuo mv scan taux naaic, ninh mbuo mv nongc mbuo nyaanh, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz ninh mbuo mv nongc oc. Liuz mbuo gorngv se bieqc naaiv naaic janx ganh dorngc fai? Hnangv nor nor haaix zanc meih longc norm ga'naaiv, meih jangx taux norm ga'naaiv. Yie maaih norm ga'naaiv nor heuc GPS nor. Doix jienv Black Friday, janx camv gorx ziex baeqv ziex cin mienh mingh maaiz. Yie hiuv funx ziangx yie longc mbu'ziex mi'aqv. Yie cuotv taux wuov janx mborqv liuz mv zeiz oc. Yie gorngv naaic mbuo piatv nyungc mi'aqv. Ninh gorngv mv zeiz, yie zoux zuqc mi'aqv. Yie gorngv nor mbuo piatv nyungc mi'aqv, yie funx daaih gauh camv naaic. Funx mingh funx daaih ninh aengx scan nzunc oc. Liuz la'kuqv ninh gorngv, o, yie haaix jiex yie dorh naaiv jiex mi'aqv, mv baac mv cuotv oc. Meih nyei GPS naaic mv scan, 95 ndorn nyaanh. Mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv yie mv hnangv nor zoux nor, haaix zanc yie mingh haaix ndau yie longc naaic nor, Janx gorngv mbuox yie mingh nzaaix, mingh zaaix, mingh mbiaauc nor, yie nimc, yie nimc. Zoux bun yie hnyouv mv benx yiem oc. Maaih jienv norm hnyouv mv baac weic zuqc yie mv hnangv nor daaih liuz haaix zanc longc naaic yie jangx taux naaic yie laengz zingh Ziouv bun yie maaih qaqv haih zoux zingx nyei. Mv gunv gorngv 95 ndorn nyaanh mv baac zic duqv bun yie weic zuqc yie zoux zingx nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo mv daan hnangv. Maaih nyungc naaiv pienx nyei jauv naaic, mbuo deix naaic mv daan gorngv oc mbuo mv ziepc zuoqv. Mv baac pienx nyei nyungc naaic mbuo zoux nyei naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv maaih nyungc naaic mv ziepc zuoqv naaic, Janx nyei waac yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc mv dorngc leiz mv baac mienh zoux buangv nzengc. Mbuo buatc naaic mbuo mienh nyei waac naaic gorngv mbuo ndouv zinh fai maaiz hueix oc, lottery. Mbuo buatc nyei oc, maaiz hueix fai ndouv zinh naaic zoux haaix nyungc benx zuiz oc? Weic zuqc mv maaih dauh ndortv nor, mv maaih dauh duqv. Oix zuqc maaih mienh ndortv meih cingx duqv oc. Se gorngv meih zorqv congx mingh ziangv jienv mienh nyei nqorngv, zorqv ninh mbuo nyaanh nor, gorngv heuc luv. Meih zueiz jienv ndau oc, mienh zorqv meih nyaanh nor heuc ndouv zinh. Hnamv mv tong oc. Mv baac naaic daaih fih hnangv nyei. Se gorngv mienh hnangv nor zoux nor, weic naaiv mbuo buatc nyei maaih ziex dauh weic zuqc naaiv nyungc jauv hoic ninh mbuo nyei maengc. Naaiv yaac mv benx mv zingx nyei jauv oc. Weic naaiv mbuo jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc longc buoz zoux gong daaih. Sortv maiv gaengh zoux daaih duqv zoqc duqv camv, mv baac meih longc haih buangv hnyouv nyei. Meih duqv mienh nyei daaih nor, yietc nyungc naaic mbuo buatc taux jienv nyei maaih dauh mienh ndortv daaih, maaih dauh mienh duqv. Maaih ziex dauh weic naaic hoic ninh mbuo maengc, hoic ninh mbuo hmuangv doic. Mv baac mbuo gorngv taux gorngv da'yietv nyungc mbuo mengh zaqc nyei zorqv, da'nyeic nyungc mbuo pienx taux oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei, maaih ziex dauh ninh mbuo mv jienh oc, oix zoux hnamv jienv gorngv yie maaiz duqv naaiv daaih maengc haih duqv naaiv oc. Haaix nyungc maaih haaix nyungc maaiz ndortv nzengc aqv, hoic ninh mbuo ganh maengc aqv. Mienh nimc Tin-Hungh nyei oc. Yietc nyungc naaic bun mbuo mangc taux, da'yietv nyungc mbuo zorqv mienh nyei, da'nyeic nyungc mbuo mv bun yaac benx nimc fih hnangv nyei. Mienh nimc Tin-Hungh nyei ga'naaiv yiem mv fongc horc nyei. Ging-Sou ninh gorngv yiem Maa^laa^ki Sou da'3 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv meih mbuo zoux zaqc nimc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo nimc haaix nyungc meih mbuo nyei? Tin-Hungh gorngv meih mbuo zoux zaqc nimc dongh mbuo mv fongc horc nyei. Fongc horc yiem naaiv Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei bun. Mbuo bun Tin-Hungh naaic, mbuo mv zeiz gorngv bun mienh, mbuo bun Tin-Hungh. Naaic Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh bun qaqv mbuo, bun mbuo maaih maengc, bun mbuo haih ziangh, bun mbuo haih zoux. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo haih fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh bun taux Tin-Hungh, mbuo haih fongc horc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zinh zoih, mbuo haih bun Tin-Hungh. Siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh oc. Naaic jienv nyei bun mbuo zoux zaqc naaic, yie gorngv zoux zaqc nyei hoic naaic bun laanh caux laanh mv maaih jiu tong. Zoux zaqc nyei hoic naaic bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Sortv mbuo limc mienh nyei oc, mbuo nimc mienh nyei, bun mbuo caux mienh mv haih jiu tong, bun mienh mv haih bungx hnyouv mbuo. Sortv mbuo nimc Tin-Hungh nyei oc, bun mbuo caux Tin-Hungh mv haih jiu tong. Naaic jienv nyei bun mbuo, buo diuc jauv dongh mbuo haih duqv ga'naaiv nyei oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo haih duqv ga'naaiv weic zuqc mbuo zoux zingx nyei oc, mienh bun zingh nyeic mbuo. Da'nyeic nyungc oc, mbuo haih duqv ga'naaiv weic zuqc mbuo longc buoz bietv oc, mbuo longc mbuo ziangh hoc tiuv. Mv deix i nyungc naaiv oc, longx nyei, longx nyei mbuo duqv daaih. Mv baac da'faam nyungc oc, dongh mbuo nimc zoux zaqc zorqv daaih nyei oc, naaiv benx zuiz dorngc Tin-Hungh. Da'yietv nyungc taux da'nyeic nyungc naaiv benx longx nyei sic oc, mienh bun mbuo benx zingh nyeic, mbuo ganh bietv daaih, mbuo duqv daaih benx mbuo nyei. Mv baac da'faam nyungc naaiv benx zuiz dongh mbuo zoux zaqc nimc nyei. Naaic jienv hnangv yie gorngv nor, maaih deix ninh mbuo mv hnamv taux gorngv nimc naaiv domh sic hnangv oc. Mv baac faix nyei fih hnangv nyei, meih nimc taux naaic. Hnangv yie gorngv taux batv fai horqc nyungc baav hnangv nor, yiem naaiv naaic jienv nyei bun mbuo se gorngv meih zoux douc batv naaiv dieh hnoi dieh nyungc aqv. Liuz mbuo mangc taux da'nyeic nyungc oc, bun mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv heuc the principle of industry. Liuz benx jienh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo da'nyeic nyungc mbuo oix zuqc benx jienh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx zoux zaqc. Zinh ndaangc zoux zaqc mienh nimc ga'naaiv mienh oix zuqc guangc. Liuz daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong yungz ganh nyei maengc. Da'yietv mbuo mangc taux zoux gong nyei fuqv. Zoux gong nyei fuqv naaic yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'3 zaang da'10 yiemc gorngv, Yie mbuo caux meih mbuo yiem wuov zanc yie mbuox meih mbuo, se gorngv haaix dauh maiv kangv zoux gong, maiv dungx bun ninh nyanc. Zoux gong se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Naaiv yietc nyungc hnangv nor. Zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv yiem mbuo deic-bung mv butv baengc. Yie haiz maaih deix mienh gorngv taux, yiem naaiv daaih nyanc ga'naaiv mv benx, mbuo lorqc taux deic-bung daaih butv baengc. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo deic-bung naaic mbuo sorngx qaqv. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo mingh wetv ndau oc, mbuo longc mbuo nyei qaqv, mbuo yangh jauv go gorx mingh ndeic longc mbuo nyei qaqv. Mv deix naaiv zoux bun mbuo nyei sin longx gorx mv fungc aqv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv, mbuo gorngv mbuo kouv nor. Mbuo taux naaiv daaih oc, mbuo njiec cie faaux cie, mbuo mingh haaix ndau baac mv zuqc caaiv ndau oc. Zoux gong aqv, mbuo zueiz jienv mv zuqc longc qaqv, mv cuotv hanc oc, liuz mbuo nyei sin mv wangc siangx yaac aav, nziaamv haih mingh mv haih daaih yaac aav. Ninh mbuo zaah duqv ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Janx gorngv taux naaic liuz, wuov zuqc haiz mbuo nyei sin naaic maaih ziex nyungc hoic taux, maaih ziex nyungc baengc, maaih ziex nyungc hnangv nor. Zoux gong naaic benx fuqv oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo nyei, Yiutai Mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo yiem wuov 10 diuh lingc ninh gorngv, maaih juqv hnoi meih mbuo zoux gong, yietc zungv zoux gong, mv baac maaih da'cietv wuov hnoi benx Dingh Gong nyei hnoi, ninh mbuo zuqc hitv kuonx nyei oc. Siec hnoi wuov hnoi ninh mbuo hitv kuonx, mv baac juqv hnoi wuov hnoi ninh mbuo zoux gong. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo corc duqv hitv kuonx i hnoi maaih deix oc. Mv baac Cuotv I^yipv Sou mbuo buatc nyei 20 zaang da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc ninh gorngv taux mengh nyei mbuox mbuo, ninh gorngv juqv hnoi zoux gong, siec hnoi dingh gong. Naaic zoux gong naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv oc, mbuo haih zoux wuov nyungc naaic. Weic naaiv mbuo zoux nyei gong naaic, mv gunv haaix nyungc nzangc haaix nyungc gong baac mbuo duqv zoux gong, mbuo maaih qaqv, mbuo zungv laengz zingh Tin-Hungh haic aqv. Mbuo horpc zuqc, O, yie gengh laengz zingh yie maaih gong, yie laengz zingh yie duqv nyungc gong. Mbuo mv dungx mangc taux mienh nyei, mv dungx mueic jieqv taux nyei. Gong naaic hnangv Janx gorngv nor, miev naaic haaix zanc gauh maeng deix yiem dieh norm dorngx. Buatc meih nyei gong, buatc duqv mienh nyei gong haaix zanc gauh hungh heic deix. Corc meih zoux taux mienh nyei gong, hiuv duqv aqc nyei bun taux meih. Mv maaih haaix nyungc gong, meih nyei gong, meih duqv norm gong longx jiex hnangv cie nor. Meih maaih nyei cie zuqc heuv norm cie nyei, weic zuqc mienh nyei cie ndongc haaix maaih cie gauh yaauc meih nyei cie. Corc meih mv buangv hnyouv meih maaih norm nor, meih yietc liuz mv buangv hnyouv meih maaih nyei. Gong yaac da'hnangv nor. Meih laaic duqv norm longx, norm aengx gauh longx fai buatc mv deix mienh duqv gauh hungh heic deix nyei gong. Tin-Hungh zeix dauh da'yietv jiex dauh mienh oc, bun ninh zoux gong. Naaiv naaic hnangv nor, da'yietv dauh mienh naaic ninh zoux gong mienh. Tin Deic Douh da'nyeic zaang 15 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh zeix daaih wuov dauh mienh yiem E^nden Huingx, bun ninh fioux yaac goux jienv. Maaih leiz gorngv da'yietv dauh mienh Aa^ndam Tin-Hungh zeix daaih naaic ninh yiem huingx fai yiem ndeic zoux gong. Fioux naaic huingx mangc saeng-kuv goux ziex nyungc. Mbuo nyungc jienv nyei oc, mbuo ih jaax hnoi oc, mbuo njaaux mbuo nyei dieh doic mienh, njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc. Yietc nyungc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih njien-youh zeiz nyei oc, mv baac mbuo ndortv yietc nyungc naaic, mbuo mv njaaux mbuo nyei fu'jueiv zoux dieh doic gong. Yietc nyungc hnangv yie gorngv nor, yie ganh mv baac nor taux naaiv daaih mv zungv gox nzengc oc, 18 hnyangx 20 hnyangx, mv baac mv zungv zuqc zoux gong, doqc sou hnangv. Liemh mv hiuv duqv oc, zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung naaic, fu'jueiv ndongc haaix faix baac haih yangh jauv domh mienh dorh jienv mingh, yie nyiex domh jui bun mbuo nyiex jiex juih dorn gan jienv mingh, yie maeqv maeqc bun mbuo deix yie dorh jienv maeqc mingh. Yie mueiv maeqc, mbuo caux jienv yie nzaaux maeqc nyei horng guangc. Njaaux fu'jueiv zoux gong oc. Mv baac yiem mbuo naaiv fu'jueiv doqc sou daaih mbuo mv njaaux oc, maaih ziex nyungc. Gorngv taux jienh nyei jauv naaic, aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv taux, weic zuqc mbuo hungh heic nyei bun mbuo oc, maaih ziex nyungc daaih yuoqc mbuo, maaih ziex nyungc daaih dorh mbuo zoux nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv oc, taux naaiv hlo daaih mv hiuv duqv nyanc hnaangx doh nzauv, mv hiuv duqv naaic. Mv hiuv duqv gorngv zuqc kouv nyei, mv hiuv duqv gorngv kouv gorngv zinh ndaangc ninh die naaic nyanc hnaangx doh zaah duqv hnaangx nyanc zungv funx nongx aqv. Wuov nyungc eix leiz hnaangx naaiv se mv ngorc jiex oc, mv baac lai naaic mv nangc maaih. Nzunc baav zuqc doh zaah, nzunc baav zuqc caux nzauv, nzunc baav nyanc mbiaec, taux mbiaec coc nyanc mbiaec, mv zeiz mbiaec coc nyanc. Haaix nyungc baac yie mbuo lomc cuotv daaih daaih maaih wuov nyungc nyanc nyanc wuov. Liuz nyei fu'jueiv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mingh huox yie mbuo maaiz nyanc, ninh mbuo laaic duqv hungh heic gorx, oix longc nyaanh mingh taux wuov mbaengx zorqv cuotv. Liuz wuov zanc hnoi oix nyanc ga'naaiv mingh taux huox zueiz jienv heuc ninh mbuo dorh daaih mbuo nyanc. Ninh gorngv mv kuv naaiv, mv kuv naaiv. Ninh naaiv zoux gorngv yie gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv haaix dauh oix nyanc haaix norm dorngx kuv, haaix dauh ginv, haaix dauh ganh bun nyaanh. Yie naaiv gorngv mbuox nyei fu'jueiv oc. Liuz ninh mbuo maiv dauh maaih doic ginv aqv, haaix nyungc kuv nzengc aqv. Weic zuqc meih ginv nor yietc biauv mienh meih ganh zuqc bun nyaanh nor. Liuz ninh mbuo zoux gong bietv daaih nyei nyaanh, se gorngv meih fioux dorngx fai ni, meih cuotv mingh baeng miev fai ni oc, meih bietv duqv nyaanh nyei. Meih mv zeiz baeqc duqv. Meih doqc sou haih fai ni, meih bietv duqv nyaanh nyei oc. Corc meih oix haaix norm dorngx kuv, meih oix nyanc meih dorh mingh naaic, dorh yie mbuo yietc biauv mienh mingh naaic, yie mbuo haaix dauh mingh taux yie mbuo zueiz jienv yie mbuo mv ngopv. Yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo oc, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv mbuox ninh mbuo gorngv oix zuqc jienh. Mv zeiz gorngv naaic meih baeqc duqv, meih zoux fu'jueiv daaih mv zuqc zoux, mv zeiz. Nyei sieqv faix jiex dauh oc, ninh jienh nyei. Baeng miev ninh oix gorngv, nzunc baav yie zungv hnangv oix cuotv mingh zoux, mv baac ninh gorngv mbuox yie, daaih yie caux meih baeng miev. Yie zorqv buoz-topv hlo nyei daaih bun ninh dangh jienv oc, ninh daaih cuotv mingh zoux, hanc bun mbuo pietv nyei, mv baac ninh cuotv mingh caux jienv baeng miev. Baeng ziangx nor, yie gorngv naaic gaax ninh longc mbu'ziex, ninh gorngv sueih bienh meih bun oc. Nzunc baav yie bun ninh i ziex ndorn fai, ninh dorh mingh dapv jienv ninh nyei yietc norm wuov dungz dorn oc, dungz dorn mv baac maaih kuotv nyei gu'nguaaic nyei wuov. Ninh siou nyaanh naaic. Liuz yie gorngv mbuox ninh, se gorngv meih oix longc haaix nyungc meih ganh zorqv meih nyaanh maaiz. A'hnoi ninh gorngv ninh oix mingh huox nor, ninh koi koi daaih mangc mangc mangc, yie gorngv meih oix longc maaiz nyei aqv. Mingh taux nor sienv duqv longc lomh nzunc aqv. Zinh ndaangc nor, o, 10 ndorn nyei ga'naaiv nor longc ih zanc nor, jangx duqv yaac meih hnyapv miev ndongc haaix lauh ndongc haaix kouv. Liuz mangc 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 saauv nyaanh ndorn dorh jienv mingh liuz mv oix longc oc, aengx dorh jienv nzuonx daaih aengx dapv jienv wuov, buatc nyaanh siang haic. Yie gorngv nyei eix leiz oc, zoux gong naaic jienv nyei, zoux gong naaic benx fuqv, zoux gong naaic maaih jaax-zinh. Naanc Zingh Nzung ninh hnangv nor gorngv oc, zoux gong naaic maaih jaax-zinh. Naanc Zingh Nzung da'faam zaang 27 yiemc ninh gorngv, za'gengh longx nyei bun mienh, se gorngv ninh lunx nyei yaac zoux gong. Yie mv zeiz gorngv heuc fu'jueiv faix naaic dongh mv maaih hnyangx-jeiv nyungc zoux gong, zeiz gorngv lunx nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zoux gong naaic longx bun ninh mbuo zoux haaix nyungc oc. Weic zuqc yie ganh jangx taux oc, zinh nyaanh nyei jauv yie faix coc nyei maa mbuo gorngv mbuox yie, nyaanh naaic mv zeiz wuom-daaih. Wuom-daaih zungv haih, wuom-daaih zungv haih daic nyei nor. Yie maiv gunv deic-bung yie gorngv, mv haih daic lorqc, janx zoux jienv pipe naaic, Janx zorc jauv nor gengh haih daic aqv. Yiem mbuo deic-bung wuom daaih hnangv wuom-ginv nor, nor gengh wuom mv maaih wuom-kuotv nor gengh haih nzengc nyei. Meiv Guoqv deic-bung gorngv nyaanh mv zeiz ndiangx-normh ndortv, ndiangx-normh ndortv zungv maaih ziouc piou haih njang nzengc nyei. Mv baac yie jangx taux yie faix ziouc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oc, yietc nyungc njaaux taux gorngv zoux gong nyei jaax-zinh oc. Liuz yie taux daaih yiem wuov fourth grade, fifth grade, sixth grade oc. Liuz wuov zanc hnoi mienh gaeqv ngou nor, yiem naaiv maiv haaix nyungc gong haih zoux oc, lunx daaih. Mienh gaeqv ngou mingh Portland nor. Liuz yie nitv jienv yie mbuo wuov buonc mienh oc. Nitv jienv yie mbuo wuov buonc mienh. Liuz ninh gorngv ninh mbuo mingh nor, yie gorngv hnangv naaiv yie caux jienv mbuo mingh, maaih muoz-doic nyei mingh nor. Ninh mbuo gaeqv ngou nor, fourth grade, fifth grade, sixth grade oc, yie mingh taux Portland mingh. Summer naaic yietc norm summer oc. Yietc norm summer naaic gaeqv duqv nduqc 300 ndorn nyaanh hnangv, mv baac a'hneiv gorngv fungc aqv, weic zuqc naaic nyaanh jaaix douc naaic. Yie mingh naaic lungh ndorm zanc oc, lungh njang 下 mong hnangv jiez sin daaih zuov jienv bus yiem Halsey youz jiex Portland oc, zuov jienv bus daaih tor meih mingh. Tor mingh taux liuz 4 下 mong niouv jienv ninh mbuo nzuonx daaih oc, bus nzuonx daaih. Liuz yie nzuonx, yie nzuonx mingh nyanc baac hnaangx, mingh hnangv zeiz baav zungv maiv ziouc nzaaux sin oc. Liuz yie aengx mingh taux zuov jienv nyei yienc nyei lui-houx daaih liuz, yie aengx mingh taux zuov jienv รถแว่น, tor jienv mingh taux mingh nzaaux nangh nzung. Ziangh muonz mingh taux nzaaux, ziangh muonz ndoqv jienv jauv nzaaux nzaaux dangh oc, lungh aav lamh njang aqv, nzuonx taux wuov mingh, deix baav nzuonx taux biauv mingh yienc, deix baav yienc aengx mingh taux zuov jienv bus aengx mingh mi'aqv. Hnangv nor zoux oc, buo norm summer. Ndoqv jienv nduqc wuov kouv liuz bietv duqv nduqc nyic faam baeqv hnangv. Yietc hnoi naaic ziepc nyic ziepc ndorn, duqv 20 ndorn nor a'hneiv gorngv fungc aqv. Maaih deix doic caux yie mingh, ninh mbuo mingh taux nziaauc, yie daaih bietv duqv nyic faam ziepc ndorn, yie a'hneiv gorngv nzuonx daaih duqv deix nyaanh. Hiuv duqv gorngv naaic tengx duqv yie naaic nzuonx daaih nor hnangv nor zoux aqv. Yie naaiv naaic, yie naaiv haih gaeqv ngou oc, hnangv nor yie naaiv zuqc zoi หนังสือพิมพ์, newspaper, mienh doqc sou oc, mienh taux daaih yiem yie landing oc, nyei youz gorngv ninh laengz zoux, ninh gorngv ninh mv oix zoux oc, nzuonx daaih oix zuqc mingh zoux. Yie daaih don don jienv oc, nzuonx daaih nyei maa mbuo nanv ziangx liuz yie dorn geh jienv หนังสือพิมพ์ taux zoi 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 siou nyaanh oc. Liuz njaaux taux yie gorngv faix nyei ziangh hoc, liuz wuov zanc hnoi yietv hlo deix oc, tengx Janx guangc la'fapv, tengx Janx fioux dieh, fioux ninh mbuo office, tengx ninh mbuo nzaaux yienv. Haaix nyungc baac mbuo hnamv taux lorqc, mv maaih gorngv, o, naaic ninh mv hiuv duqv zoux haaix kouv lorqc. Nzaaux yienv nyei gong yiem wuic 10 hnyangx oc. Yiem ndiev horqc dorngh tengx ninh mbuo fioux la'fapv, guangc ninh mbuo la'fapv ziex nyungc ziex hnyangx zoux naaic. Yie gorngv leiz njaaux taux gorngv nyaanh jienv mv zeiz gorngv dorh mingh zaaux ndau. Yie gorngv yie maaih dauh doic nor, ninh nyaiv haic. Youz ndiev zoux gong naaic gorngv nqemh aiv haic nyei, tengx mienh guangc la'fapv, mienh nyanc liuz naaiv oc, nyanc liuz ga'naaiv tengx ninh mbuo waan ga'naaiv guangc, mienh zoux doqc guangc jienv mbuo zoux naaic nyaiv haic sieqv. Ninh gorngv, liuz yie gorngv mv zuqc nyaiv lorqc, mingh nzaaux yienv haaix zuqc nyaiv bietv nyaanh. Ninh nyaiv haic, mv mingh zoux, maaih sieqv camv haic nor zoux nyaiv zoux. Liuz nzox lui-houx ziangh hoc, taux nzox lui-houx yie mbuo horqc dorngh naaic, meih mv zuqc longc, nzox naaic longc nyaanh hnangv, horngz naaic mv longc nyaanh oc. Liuz nzox naaic yietc norm yietc ndorn nyaanh hnangv. Liuz jiex kaeqv oc, jiex kaeqv naaic se maiv nyaanh oc, ninh mbuo jienh ninh mbuo noqc buoz nzaaux nzaaux liuz sin nzox nzox liuz noqc buoz nzox liuz dorh mingh horngz free. Jiex baeqc oc, liuz ninh mv oix zoux. Liuz nyaiv haic mingh zoux gong, nyaiv haic sieqv fioux la'fapv nor. Mienh nyanc liuz dorh mingh siou nor gaax nyaiv haic mv zoux. Jiex daaih tov yie, tov ndorn nyaanh nzox lui-houx, yie jauv meih lorqc, yie hiuv duqv ninh mv jauv oc, mv baac ninh hnangv naaiv gorngv nyei. Liuz da'yietv nzunc yie bun nyei oc, liuz ninh mv jauv. Da'nyeic nzunc yie gorngv, o, yie zoux gong dorngx maaih mienh longc gong nyei, se gorngv meih oix longc nyaanh nzox lui-houx nor, meih haih longc buoz nzox fai mingh zoux gong. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc, liuz yie mv gaav bun ninh aqv. Yie gorngv lorqc, zoux gong nyei zinh naaic njaaux taux. Wuov zuqc hnoi naaiv mv buatc zaux taux. Nyaanh naaic mv zeiz gorngv gengh hnangv yie gorngv nor, hiuv duqv gorngv mv zeiz gorngv wuom daaih lorqc. Mv baac mv goiv dorh mingh gorngv zaux taux zoux haaix nyungc. Mv zeiz jienv nyei jauv naaic. Weic zuqc hiuv duqv gorngv oc, zoux gong naaic jaax-zinh hnangv nor, kouv hnangv nor. Se gorngv mbuo mangc taux mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic mv haih gatc, mv haih siou nyaanh, mv haih goux Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei nyaanh, heuc ninh mbuo zoux gong ninh mbuo hiuv duqv mi'aqv. Zorqv yietv jiez gorn zoux gong naaic ninh mbuo hiuv duqv jiez gorn zieqv duqv naaic aqv. Ninh mbuo mv zeiz baeqc duqv daaih. E^fe^so ninh sou 8 zaang 28 yiemc gorngv, zinh ndaangc zoux zaqc nyei oix zuqc guangc maiv dungx zoux. Daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong. Maaih lamh longc nyei gong oc. Maaih deix mienh ninh mbuo muoqv la'fapv fai muoqv haaix nyungc gorngv gamh nziev oc. Yie naaic japv miev naaic yie oix gorqv japv miev liuz naaic yie buatc mangc duqv buatc nzueic nyei. Nyei biauv naaic yie japv liuz naaic yie buatc miev buatc nzueic nyei. Muoqv mv deix nie liuz naaic buatc nzueic nyei oc. Yietc nyungc naaic jienv nyei njaaux taux naaic hnangv nor. Nyei dorn naaic ninh faix nyei gorngv mbuox ninh, Dorn aac, dih hnoi meih hlo daaih meih ganh maaih meih dorngx oc. Meih zuqc japv miev nor. Ninh gorngv ninh mv oix zoux mv benx, yie gorngv heuc ninh dorh daaih ga'naaiv japv nor, bun ninh ga'naaiv laic ninh japv jienv lorqc. Liuz wuov zuqc hnoi nor nyei die zuangx daaih miev maaih deix mv zeiz japv miev. Yie gorngv heuc meih zoux hnangv, yie zoux naaiv nor. Mv jangx maac japv nzengc ninh nyei jiex kaeqv nyei miev mi'aqv. Nyei die taux daaih, Yie naaic cuotv daaih naaic yaauc guai japv maah. Naaic gorngv naaic mv zeiz yie lorqc. Naaic meih fun japv nor ninh mv klo mi'aqv. Weic zuqc ninh fun japv nor naaic daaih mv zeiz ninh dorn japv oc. Yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, yie gorngv njaaux ninh zoux nyei gong, ninh hiuv duqv gorngv se gorngv buatc ninh die cuotv wuov haaix nor, meih mv haih zoux cuotv nyei. Deix baav ninh yie naaic torngv daaih yie oc. Mv baac oix zuqc hiuv duqv gorngv naaic ninh oix zuqc zoux naaic benx jienh nyei mienh, zoux nyei gong naaic hnangv nor. Lunx wuov baan mienh oc, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo ndortv yietc nyungc naaic hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv taux jienh nyei jauv. Yie buatc taux hnangv gorngv nor, mbuo mv duqv taux jienh nyei jauv zoux gong. Mbuo doqc sou naaic longx nyei lorqc, mv baac doqc sou daaih aengx jaa zoux gong naaiv gauh jienh. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo hnangv nor, nyei youz doqc sou haih nyei, mv baac zinh ndaangc ninh doqc sou ninh haih gorngv, mv baac nyei maa wuov tengx ninh doqc sou. Liuz ninh taux ziangh hoc hnangv weekend nor, weekend nor ninh mingh mangc janx nyienz mbaan fai mingh bouh qaqv mi'aqv, zoux qaqv mi'aqv, mv zuqc zoux gong oc. Nyei maa bun ninh sou mv maaih doqc benx. Yie gorngv mbuox nyei maa, ninh doqc ziangx yietc kang nor, meih mv duqv tengx nyaanh ninh. Bun ninh ganh zuqc gaav daaih doqc, bun ninh hiuv duqv nyaanh jaaix, bun ninh ganh zuqc zoux jienv gong se doqc jienv mingh nor ninh doqc haih aqv. Gengh zeiz nyei oc. Ninh doqc baac sou mingh zoux gong bietv nyaanh oc, janx tengx mienh nzaaux yienv, bouh yienv guangc, mienh nyanc baac orv yietc ndunh nyei. Ninh mangc taux wuom-mueic zaah ninh gorngv mbieqc dorn ca'haaix ndortv nyei, mangc jienv ndunh orv naaic ngorc gorngv mv baac bouh guangc. Bouh guangc, bouh guangc liuz njaaux taux ninh gorngv, ov, haiz jienv doqc sou. Yiem naaic daaih oc, ninh doqc sou naaic gengh doqc duqv longx hnangv zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc. Yie gorngv eix leiz naaic, zoux gong naaic maaih jaax-zinh nyei gong naaic zinh njaaux taux mbuo oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix ninh zoux nyungc gong ninh gorngv, ov, yie yietc sengx oix naaic zoux naaic gong. Sortv ninh mbuo yietc sengx oix naaic zoux naaic gong, zuqc doqc sou longx. Naaic hnangv nor bun mbuo gong nyei zinh naaic njaaux taux naaic mbuo hnangv nor nyei. Jiex nyei bun mbuo da'faam nyungc, Janx nyei waac gorngv the principle of generosity, benx hnyouv jangv nyei mienh. Da'yietv mbuo hoqc taux benx zingx nyei mienh, benx jienh nyei mienh, liuz da'faam nyungc benx hnyouv jangv nyei mienh. Da'faam nyungc naaiv mbuo zuqc zoux hnyouv jangv weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo haih nzie mienh jomc mienh, tengx mienh jomc mienh. Yiem Gong-Zoh sou Baulo ninh gorngv, yie zoux nyei nyungc-nyungc se zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh, tengx ninh gorngv jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei mienh weic zuqc mbuo bun naaic gauh maaih orn-lorqc. Maaih ziex nzunc oc, mbuo bun liuz mienh, mienh laengz zingh ziex laaic lauh. Yie gorngv mbuox mbuo, nyei ong zinh ndaangc yie mv buatc jiex ninh daic mi'aqv. Ninh bun yietc ndunh jung nyei orv mienh hnangv. Ninh zungv jangx duqv mv baac lorqc. Mv baac maaih dauh ong nor, ziex hnyangx jiex daaih oc, 40, 50 hnyangx jiex daaih aqv, mv baac ninh jangx taux zipv nyei mienh oc, bun nyei mienh ninh zungv jangx taux, mv baac zipv mienh corc mv haih la'kuqv. Bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Jienv nyei oc, mbuo nzie mienh mv maaih nyei mienh naaic. Yiem naaiv lungh ndiev nor maaih i nyungc mienh. Lungh ndiev naaiv maaih i nyungc mienh oc, maaih i nzangc mienh. Maaih nzangc mienh naaic ninh mbuo hnyouv jangv kungx bun. Maaih nzangc mienh oc, ninh mbuo kungx zipv hnangv. Liemh mbuo dongh haaix nzangc mienh oc, kungx duqv zipv wuov nyungc fai kungx bun wuov nyungc. Ging-Sou ninh gorngv, bun gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Mbuo maaih orn-lorqc nyei fai dongh mbuo bun nyei oc? Hnyouv jangv maaih deix mienh gorngv, m'deix mienh buatc mv maaih haaix nyungc, mv baac buatc hnyouv jangv gorngv kungx bun hnangv, weic zuqc ninh mbuo maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo zoux nyei. Mbuo mv dungx caangv ninh mbuo nyei orn-lorqc, mv dungx gorngv, ov, mv dungx bun aqv, mv dungx bun aqv. Weic naaiv nzunc baav yie gorngv mbuox mbuo, yie taux norm baav laangz mienh bun zingh nyeic oc, yie hiuv duqv ninh mbuo ganh mv maaih, yie zungv haiz mv oix zipv, jiex eix fai gorngv mv fungc aqv. Mv baac yie mv oix bun ninh mbuo ndortv ninh mbuo zingh nyeic, weic zuqc hiuv duqv ninh mbuo bun naaic gengh maaih orn-lorqc haic. Ninh mbuo bun nzuonx daaih yie siou jienv ziex nyungc ziex nyungc nyei, yie haaix zanc buatc taux oc, hnangv yie gorngv nor, ndiux forv-zeih nyei ga'naaiv oc, yie yaac duqv ziex norm weic zuqc ziex dauh mienh mingh ziex norm dorngx bun. Ziex nyungc ga'naaiv mienh congx daaih ga'naaiv yaac bun ziex nyungc. Yie gorngv eix leiz nor, weic zuqc mienh bun daaih hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih orn-lorqc bun deix jauv naaiv. Yiem naaiv nor mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo za'gengh maaih camv nyei mienh oc, hnyouv jangv gorx. Mbuo mv gatc oc, mbuo bun ziex nyungc, mbuo tengx ziex norm dorngx nyei mienh. Mbuo buatc taux, yie gorngv taux gorngv mv daan gorngv mbuo tengx zinh nyaanh, tengx qaqv, tengx ziex nyungc. Mbuo jiu-baang gengh hnyouv jangv nyei, mv baac mbuo aengx haih zoux jangv jienv mingh, weic zuqc mbuo bun naaic mbuo maaih orn-lorqc oc. Yietc nyungc jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaiv hnangv nor, nyungc zeiv naaiv hnangv nor. Bun mbuo mangc taux, mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv oc, longc mbuo nyei buoz zoux naaic hnangv nor, yietc nyungc hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo yietc zungv sung mbuo buoz, yie bun mbuo mangc nyungc zeiv oc. Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv nor, bun gauh maaih orn-lorqc. Ninh gorngv taux maaih i nzangc mienh, maaih nzangc naaic kungx zipv hnangv, maaih nzangc kungx bun hnangv. Liemh mbuo dongh haaix nzangc? Ging-Sou ninh gorngv, mbuo bun naaic maaih orn-lorqc haic. Maaih deix mienh naaic yiem mbuo jiu-baang hnangv nor, se gorngv mbuo oix zoux duqv nyei, mbuo mv oix nanv jienv buoz duqv nyei, mbuo zorqv mbuo buoz-juonh daaih zoux nyungc zeiv hnangv nor. Maaih i nzangc mienh hnangv nor, mbuo zorqv mbuo buoz-juonh daaih longc qaqv nanv jienv oc. Se gorngv mbuo longc qaqv nanv jienv mbuo buoz-juonh oc, jaa longc qaqv nanv, jaa mun, jaa nanv oc, jaa nanv jienv mingh, mbuo nanv jienv mangc gaax hnangv nor. Maaih nzangc mienh hnangv nor, ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic, ninh mbuo hnangv nor nanv jienv jienv gorx mv fungc aqv. Jaa nanv jienv nanv gorx buoz zungv mun nzengc, mv baac se gorngv meih bungx oc, heng nyei bungx guangc. Meih gorngv naaic mv zeiz nyei, naaiv Tin-Hungh nyei, meih bungx guangc haiz buoz haiz kuh yiem. Longx gorx hnangv nor. Se gorngv haaix zanc mbuo haiz mbuo nanv jienv, janx maiv gaax waac gorngv nanv jienv jienv gorx, nyaanh yaangh zungv cuotv naaiv, fapv jienv naaiv zungv haih baetv cuotv nyei oc. Nor mbuo jangx jienv yie gorngv norm waac-fangx oc, zoux mbuo buoz-juonh daaih mbuo nanv jienv, jaa longc qaqv nanv, jaa mun, jaa hoic zuqc mbuo, mbuo maaih nyei naaic hnangv nor. Mv baac zorqv mbuo zoux hnyouv ndaauv, mbuo jaa bungx nqoi oc, jaa bun nor, mbuo jaa mv daaih gorngv buoz hnangv nor naaiv jaa haih zipv duqv Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv bun nyei wuov deix naaic, Ging-Sou ninh gorngv ninh liouc njiec hnangv zaanv nor liouc cuotv ga'nyiec nzengc. Mbuo buatc nyei hnangv nor njaaux taux mbuo, Tin-Hungh bun mbuo goux nyei oc, mbuo haaix nor nanv jienv fai mbuo bungx nqoi, liuz mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh fai oc. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv heuc mbuo nqoi nqoi mbuo nyei buoz. Mv daan gorngv koi nqoi mbuo buoz bun Tin-Hungh oc, mv baac koi nqoi mbuo buoz zipv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei. Se gorngv meih nanv jienv naaic, mienh bun haaix nyungc meih, meih haih zipv oc. Meih nanv jienv meih nyei, meih mv haih zipv diuh nyungc aqv. Mienh oix bun mv baac bungx nqoi nor haih buoz kuh yiem gorqv. Mv daan gorngv haih maaih hnyouv bun, mv baac aengx maaih hnyouv haih zipv. Yie jangx taux naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo, hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih ziex dauh mbuo hiuv duqv naaic. Mbuo haiz taux mienh you ndau qiemx zuqc, you ndau qiemx zuqc, mbuo zungv naaic taux mbuo bun, mbuo zungv hnamv taux. Mbuo bun guai bun, mbuo bun kuang zungv hiuv oc. Mv baac mbuo maaih deix mbuo nanv buoz zietc gorx, nanv jienv mbuo ganh mun gorx, mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh, mv daan gorngv bun zinh nyaanh, bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh kungx hnamv jienv ganh nyei maengc, wuov dauh oix zuqc guangc ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh weic Yesu oc fai weic kuv fienx guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv ziangh maengc. Zinh ndaangc maaih dauh zunh doz mienh oc, ninh mbuo heuc John Wesley. Ninh gorngv oc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor. Ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc hnyouv bietv. Gorngv taux zoux gong nyei jauv, mbuo zoux, gorngv taux zoux zingx nyei mienh, zoux jienh nyei mienh, zoux hnyouv jangv nyei mienh, mv dauh zunh doz mienh heuc John Wesley gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv bietv, longc nzengc hnyouv siou, yaac longc nzengc hnyouv bun. Maaih camv yaac ninh mbuo longc nzengc hnyouv bietv, longc nzengc hnyouv siou oc, mv baac mv longc nzengc hnyouv bun. Mv baac ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc hnyouv bietv, longc nzengc hnyouv siou, longc nzengc hnyouv bun. Naaiv nzutv zunv oc, dongh mv dauh zunh doz mienh gorngv nyei waac nzutv zunv dongh mbuo hoqc i diuh lingc, dongh ih hnoi diuh lingc naaiv benx dongh wuov benx zingx nyei mienh oc. Naaiv nzutv zunv gorngv oc, mbuo zuqc benx zingx nyei mienh longc hnyouv bietv. Longc nzengc hnyouv bietv naaic mbuo benx zingx nyei mienh, mbuo zoux nyei naaic gengh longc nzengc hnyouv zoux. Benx jienh nyei mienh oc, longc nzengc hnyouv siou. Benx jienh nyei mienh mbuo zoux daaih mbuo gengh zuqc longc nzengc hnyouv siou jienv duqv mingh zaaux guangc mbuo nyei nyaanh. Yie hnamv hiuv oc, mienh zoux gong ndongc wuov kouv daaih dorh mingh zaaux mbuo nyaanh hnamv zaic oc, meih guangc meih ziangh hoc. Liuz da'faam oc, benx hnyouv jangv nyei mienh oc, longc nzengc hnyouv bun. Ninh gorngv taux longc nzengc hnyouv bietv, longc nzengc hnyouv siou, longc nzengc hnyouv bun oc. Nzutv zunv gorngv taux mv diuh lingc bun mbuo mangc taux, heuc mbuo mv duqv zoux zaqc, heuc mbuo zoux zingx nyei mienh. Haaix nyungc mv zeiz mbuo nyei, mbuo mv duqv zorqv, mv duqv mueic jieqv, mv duqv hnamv taux. Haaix nyungc horpc zuqc bun Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc bun Tin-Hungh. Mv gunv zinh nyaanh, ziangh maengc, ziangh hoc, zingh ginx fai oc. Maaih deix mbuo mv nimc Tin-Hungh nyei nyaanh, mv baac mbuo nimc Tin-Hungh ziangh hoc. Maaih deix mbuo mv nimc Tin-Hungh ziangh hoc, mv nimc Tin-Hungh nyaanh, mv baac mbuo nimc ziex nyungc zingh ginx nyei jauv. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo horpc zuqc zoux zaqc nyei, mv baac mv duqv zoux zaqc nimc ga'naaiv. Horpc zuqc zoux zingx nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo zoux nyei mbuo dorngc taux Tin-Hungh. Mv gunv mienh buatc fai mv buatc oc, yie mv zeiz gorngv mv zoux zaqc weic zuqc nzauh jienv mienh buatc yie nyei aqv. Yie mv zoux weic zuqc yie mv oix dorngc Tin-Hungh nyei lingc, ninh nyei leiz. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei zoux gong, mv gunv haaix nyungc gong aqv baac, hnangv yie gorngv nor, yiem nzaaux yienv mingh taux zoux haaix nyungc gong aqv baac, mbuo horpc zuqc a'hneiv dongh mbuo zoux nyei. Naaic jienv nyei oc, weic zuqc gong naaic bun mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Gong naaic mv daan gorngv bun mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih ceix fuqv bun taux ganh dauh mienh nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv wuov diuh nzung gorngv nor, mbuo benx wuom-ginv oc, liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ganh dauh. Mbuo nyei maengc hnangv nor fai oc? Njaaux mbuo gorngv, njaaux mv daan gorngv njaaux taux mbuo hnangv, njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo mv dungx nanv mbuo nyei ga'naaiv jienv haic. Yie mbuo fu'jueiv naaiv faix nyei, mv baac yie mbuox ndaauh ninh mbuo oc, se gorngv meih nyei ong mbuo bun nyaanh meih 50 ndorn nyaanh, ninh mbuo hiuv duqv mbuo ziex dorn ninh mbuo dorh daaih fongc horc nyei. Se gorngv mbuo haaix zanc buatc ninh mbuo fongc horc, mbuo hiuv duqv ninh mbuo ong fai haaix dauh bun nyaanh ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo bietv duqv nyei nyaanh ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Naaic ninh mbuo nyei buonc dongh Tin-Hungh bun daaih, Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo haih zoux, Tin-Hungh bun mienh maaih hnyouv ndaauv tengx ninh mbuo. Liuz ninh mbuo bun nzuonx naaic biux mengh, mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux daaih benx leiz, biux mengh ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei maengc. Zieqv Tin-Hungh nyei en bun taux, liouc taux bun taux ninh mbuo, naaic mv zeiz ninh mbuo nyei nyaanh. Ninh mbuo yaac hiuv duqv nyei, ninh mbuo siou deix naaic mv zeiz ninh mbuo nyaanh. Naaic Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih hnangv. Ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ninh mbuo horpc zuqc bun Tin-Hungh dongh Tin-Hungh nyei. Ninh wuov deix ninh mbuo nyei, ninh mbuo zuqc siou jienv, ninh mbuo haih longc. Mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh oc, Tin-Hungh bun nyei en gengh ndaauv haic, mbuo mv haih beiv taux naaic. Liuz mbuo njaaux mbuo ganh oc, njaaux mbuo nyei fu'jueiv mv dungx nyuotv jienv buoz-juonh nanv jienv mbuo nyei ga'naaiv zietc gorx liuz zoux mbuo ganh buoz mun. Mv baac bungx nqoi liuz cingx daaih haih duqv zipv fuqv, bungx nqoi liuz cingx haih buoz haiz gauh kuh yiem. Weic zuqc haaix nyungc oc, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv maiv hnangv nor zoux oc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang da'9 yiemc gorngv, m'zing mangc maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Mbuo oix duqv nyei zingh nyeic hnangv nor nyei, m'zing mangc mv buatc jiex, hnamv taux jiex nyei oix duqv nyei. Tin-Hungh heuc mbuo zoux zingx nyei mienh, heuc mbuo zoux jienh nyei mienh. Tin-Hungh heuc mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Nor mbuo hnangv haaix nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie benx zingx nyei mienh nyei fai? Yie benx jienh nyei mienh nyei fai? Yie zoux hnyouv jangv nyei mienh nyei fai? Naaiv mbuo ganh hiuv duqv nyei oc. Liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo, zorc mbuo, tengx mbuo oc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh meih nyei lingc, laengz zingh meih nyei leiz. Yie mbuo hiuv duqv dingc, yie mbuo yaac hiuv duqv mengh. Lingc caux leiz mv haih njoux yie mbuo, mv baac sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo haih ei jienv mv deix lingc, mv deix leiz weic zuqc Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qaqv. Mv deix lingc, mv deix leiz nuqv taux gorngv yie mbuo zuqc bangc kaux Yesu Giduc. Yie mbuo mv haih ei jienv mv deix lingc nzengc, mv haih ei jienv mv deix leiz bun yie mbuo haih duqv njoux, weic zuqc yie mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc yie mbuo zoux zaqc, yie mbuo maengc, yie mbuo zoux mv zingx nyei mienh. Zaangc Diex, mv gunv diuh batv fai ni, mv gunv zoux gau gong mv gaengh ziangx fai ni, mv gunv haaix nyungc mv baac yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo zoux nyei, yie mbuo nimc, nimc mienh nyei, nimc Tin-Hungh nyei. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz oc, Zaangc Diex, fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih, bun yie mbuo haih yienc, bun yie mbuo haih goiv daaih benx zingx nyei mienh, benx jienh nyei mienh. Mv daan hnangv, yaac benx hnyouv jangv nyei mienh, haih nzie mienh jomc mienh. Zaangc Diex, dongh Ziouv bun yie mbuo goux nyei nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei, bun yie mbuo mv dungx nanv ba'laqc zietc haic. Zaangc Diex, njaaux taux yie ganh oc, fih hnangv nyei. Maaih ziex nzunc yie laaic duqv gorngv naaic nyei, nyei, yie nyei, yie nyei, mv baac mv zeiz yie nyei. Naaiv se Ziouv nyei, Ziouv bun daaih. Yie hiuv duqv naaic. Zaangc Diex bun yie nanv jienv fong nyei, bungx nqoi. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.